Buongiorno a tutti gli amici dell'Argentina e vi faccio con il drapò del Piemonte, eh? Vi dedico una poesia con la bagna cauda. Bagna cauda, color andura, bagna cauda che scauda anche il fiato, bagna cauda da serve in cauda, bagna cauda sbroaccia tutta un fauda, bagna cauda cui gheb e cui porra, bagna cauda della gheba e dal tor, bagna cauda con tanti purum, bagna cauda che tausa iur mung, bagna cauda anse mai amici, bagna cauda in Berlì cui barbis, bagna cauda, mangiamo a cat festa, ma l'udur anche a lune sa resta, bagna cauda i afnui e le anciue, bagna cauda cat fa fe le spluve, bagna cauda una dose per due, bagna cauda che fa mai vang sui, bagna cauda cui c'ha fin a bo, bagna cauda una roba da c'ho, bagna cauda et piasi et coa cavur, bagna cauda, dicesse, un amore, ciao ne, un ambrass a tutti, straight, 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 viva il Piemonte, viva la bagna cauda. Grazie a tutti.